Kessa, weh, maka kanja, tapi engka naonroi maka anda ko bessa, iya ko tau so ina makanja. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa, ko tau kasiasi mabessa. Padale docini. Pak makkedami lo dokko Pu Imadang. Nappai melo matteneng ladang. Pajaji, iya riaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie. Maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Maborroe, Pak. Iya ko tau sogi maborro cedde, iya ko tau kasiasi maborroi na de sisa. Maladde na ceccepo. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upasangnya, makanya Bapak engka hadere, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cacca toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe pi alena. Nappani tu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu niga ya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mate ni ya. Iye, taroki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iye, de gaga, Pak. Maga sijakna te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga sellei. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passelena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu jalalo hatta maladda manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanja e, biasa terri te takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu. Iya ko tau sekke mate, de na mattete tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni. Makko. Tuli si anninna mi tu siselle menre. Iya ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanri duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Ayo. Gaga. Makko toaha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. De gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungesso, de gaga. Iya. Maga sijakna nallupaiki teko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasiasi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamota maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu to de magai. Balalo runtu tau sogi maddio to mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio to mate. Laco mi okko tu yanu iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tete gare ko ke tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru kongka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladda mani to kasiasi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate, na de gaga pa kepala dinas lao make kalabbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tulisi gampalu ko tu iya motu lao make kalabbong. Iya. Itu maladda naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena mototu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladda manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Kumero kampungna tauwe. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki. Palinga makkedawi, "Teromui rita." Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia leta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Iya. Sianraka sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda to panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwa rakanna tania tarawih, ape qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat ko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampai makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopoi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nang pura siboe nakalaki tu. Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggennai 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang satu bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai satu tahun penuh. Aja tasalah pahang, ah. Pa engka to tu tau, tau cakkaruddu icaramai. Nakkada, "Wengka puasa," naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasala paham, makkeda iya bannaro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iyatu, ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Ah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Natohalangeng. Naiya ko puasa halangangnge ero puasa qadae tolai, mesa cappu Sawale, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palaiyoloi puasa qadae, nasaba wajib puasa qadae. Wajai jolo, nasaba iyaro puasa Sawale sunna'mo. Aja kamma puasa Sawale mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongang. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesae makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanganna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangi toba, muniakati sempajang sunna hajja, masukni awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah, iyana mega mulai, apa maka tu ega botting ku uleng Syawal. Maega budi, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi. Macca memang tau rioloe, Pak. Macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de na taccipi. Yasengnge uleng cipi pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitellao Makkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkada pabbottinno de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkada uleng cipi de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkada de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkada pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tauwe, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbottinno de nasiaga soloreng tu 20 mi sebbu. Sabbarako, iyanatu yaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasakko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iyako mega tamummu marajai muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e? Bettuangenna pura nago majjenne, mumelo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengnge sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddese'na. Degaga haddese uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utang. Ndak ada. Engka sumpana Nabitta ko haddese'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semmassambutangnge suroni jame sempajangnge. Nangga kepala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo akkatellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik teppa. Iya matu ko purai, tapalette nyonronna, okko gi onrong wae kuae tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Akorangnge. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangiwi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engka ro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, dakku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanra mopa, iyana pura tadoangi, tapatamo ko botolo aquae, lebbi macinnong itu naiya wae aquae, lebbi bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanra tu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanra tu. Iya nengka kurang, taperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 3 uleng mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumut. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. De melumu-lumureng, tuli makkomiro. Ka memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana iya millau doang, engka gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, S.Ag, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene millau doang, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangemmi upaggurungengngi, tapakanjaki mui bacana. Insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, itu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengah benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoli. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, oeh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docilini. Pak makkeda, "Millau doang ko Pu Imang, to melo mattaneng ladang." Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanu, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iyako sipa sekke okko tau kasiasie, maka majasa, tapi de'to namaladde maja, tapi iyako tau sogi namasekke, de sisa gaga. Pada mitu maborroe, Pak. Iyako tau sogi maborro, engka mo cedde, iyako tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde nacecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de'to, de'to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak engka hadere, aja lalo tamasekke, apa iyatu sekke, Pak, namo tau sekke, cacca toi. Iye. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe' pi alena. Nappani itu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu, nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu, niga iya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mateni iya. Iye, taroki passengareng. Naiyatu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga, kene tissengi maga sija'na nallupaiki te ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iye, de gaga, Pak. Maga sija'na te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya namate, na de ni lemma ko de gaga sellei. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu dega pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi, di anu ja lalo ata maladde manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanja e, biasa terri te takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makkotu, iya ko tau sekke mate, de na mette te tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makkoa. Tuli anninna mi tu siselle menre. Jaji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, de gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de gaga. Iya. Maga sija'na nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasiasi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamo tau maladde mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladde yanu tau de magai. Balalau runtu tau sogi maddio tau mate, Pak. Malala. Iya motu maddio to mate. Laco mi okko tu yani iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tette gare ko engka tau mate, niga mita dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladda mani to kasi-asi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga pa kepala dinas lao make kalabbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tolisi gampalu ko tu iya motu lao make kalabbong. Iya. Itu maladde'na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena mototu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Kumero kampunna tauwe. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi teromui rita. Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia leta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianrakatta sempajatta ini? Aruwa, tania taraweh iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawih, ape qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tu tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal, "Arihna ya Bilal." "Eh Bilal, to istirahat, arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat i ko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Iyopoi di yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nampura siboe nakala kitu. Apa idi arua, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggennai 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolaiwi. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta, namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalan, kanihe, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah pahang, ah. Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "We, engka puasa naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasala paham, makkeda iya banna ro pe puasa Sawal enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iya tu, ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Natohalangeng. Naiya ko puasa halangangnge ero puasa qadae tolai, mesa cappu Sawale, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palaiyoloi puasa qadae, nasaba wajib puasa qadae. Wajai jolo, nasaba iyaro puasa Sawale sunna'mo. Aja kamma puasa Sawale mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongeng. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesae makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuangenna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangngi toba, muniakatti sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega molai, apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Maega bodi, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, dena taccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Makkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottinno, de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkala pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkalani uleng cipi. Bettuangenna pabbotting no, de nasiaga solora tu 20 mi sebbu. Sabbara ko, iya natiaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iyako mega tamummu marajai muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada meko engka tau memang gere manu, aga naseng. Purani ga mujenneki manu'e. Bettuangenna purano ko majjenne, melo maggere. Iya, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Aruwa to rakanna. Aruwa rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddesa'na. Degaga haddesa uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utang. Ndak ada. Engka sumpana Nabitta ko haddesa'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semma sambutangnge suroni jama sempajangnge. Nangga kepala desa tuli tenre uttuna kolai massambuta, suro jama. Namo akkatellu mi najama, insya Allah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette nyonroanna, okko gi onrong wae kuae tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Akorang. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya, ko ele inung siteggo, ya, ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso, tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangiwi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engka ro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena, seddongi cedde, dakku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanra mopa, iyana pura tadongi, tapatamo ko botolo akuae, lebih macinnong itu naiya wae akuae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanra tu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilaleng, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanra tu. Iya nengka kurang tappa irisseng makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi tellumpuleng mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumut. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. De' melo lumureng, tuli makkomiro. Ka memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana iya millau doang, engka gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, Sage, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene millau doang, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng upaggurungengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, itu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengnga benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki. Dena marigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoli. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, oeh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docili ni. Pak makkeda, millau doang ko Pu Imang, to melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanu, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasie-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborroe, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang ke hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iye. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe' pi alena. Nappani tu tau sekke de sisa ga sengerenna. Matei matu nalao tai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu niga ya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mateni ya. Iye, taroki passengareng. Naiya tu ko to mate, Pak Bu, na degaga, kene tissengi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na degaga tau tajampangi. Iye, degaga, Pak. Maga sijakna te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya namate na deni lemma ko degaga sellei. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu dega pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung ikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu ja lalo hatta maladda manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanja e, biasa terri te takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu. Iya ko tau sekke mate, de na mattete tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni makko. Tuli anninna mi tu siselle menre. Iya ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, degaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Ayo. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. De gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de gaga. Iya. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamo tau maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu tau de magai. Balalo runtu tau sogi maddio tau mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio tau mate. Lacuk mi okko tu yani, iya mitu. Gaga. Iya, gaga. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tete gare ko ke tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladda mani to kasi-asi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate, Na degaga, Pak, kepala dinas lao make kalebbong, engkaga? Degaga. Degaga. Na iya maneng moto ko tu kasi tuli sigampalu ko tu iya moto lao make kalebbong. Iya. Itu maladde'na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Kumero kampunna tauwe. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya. Aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki. Palinga makkedawi, "Tero mui rita." Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia aleta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Iya. Sianrakatta sempajatta idi? Aruwa, tania tarawe iyatu. Iye. Magi nakkeda tau panrita tania tarawe ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale? Disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawe te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawe. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tu tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat i ko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampai makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Iyopoi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu dah. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nampura siboe nakalaki tu. Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggennai 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolaiwi. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta, namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah paham, ah. Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "Wengka puasa naseng ustaz ko masigi gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya banna ro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iyatu, ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Makkiro. Tapahanni, Bu, a? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangeng. Naiya ko puasa halangangnge ero puasa qada e tolai, mesa cappu Sawale, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapa'e ulama, palaiyoloi puasa qada'e, nasaba wajib puasa qada'e. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawale sunna'mo. Aja kamma puasa Sawale mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedani haddese'e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasaki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongeng. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddese'e makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuangenna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna toba'na, massempajang hajja'ni, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangngi toba, muniakatti sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasaki ko uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega molai ye, apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Maega budi, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, dena taccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottinno, de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tauwe, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbottinno de nasiaga solora tu 20 mi sebbu. Sabbara ko, iya natiaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasakko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamummu maraja muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada meko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e? Bettuangenna pura nago majjenne, melo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna iyatu sebelum mate. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddese'na. Degaga haddese uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utaka. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddese'e palinga cicemmi. Pammulannami nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semmassambutangnge, suroni jama sempajangnge. Nangga kapala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo akkatellumi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna qul huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, Itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette nyonronna, okko gi onrong wae kuae tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Korang. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya, ko ele inung siteggo, ya, ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso, tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya bedoangi bi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engka ro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena, seddongi cedde, dakku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, dena wedding siselle te dongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanra mopa, iyana pura tadongi, tapatamo ko botolo akuae, lebih macinnong itu naiya wae akuae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanra tu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanra tu, iya nengka kurang, tapperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 30 mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumu. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. Den melumu-lumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana iya millau doang, engka gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram Ustaz Hasanuddin Aca, SAG, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene milodot, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng upaggurongengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengnga benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoling. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docilini. Pak makkeda, "Millau dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang." Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanu, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasie-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gagunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang ke hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iye. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, pada liwe' pi alena. Nappani tu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu niga iya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mateni iya. Iye, taroki passengareng. Naiya tu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sija'na nallupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iye, de gaga, Pak. Maga sija'na te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de'ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, de'pa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de' naweddingi lemma ko de' naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, de'na langsung dikremasi nasaba de'pa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu ja lalo hatta maladda manu, Pak, de' tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanjae, biasa territae takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanjae, tau patu kanja. Na makkotu. Iya ko tau sekke mate, de' namattette tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makko. Tuli anninna mi tu siselle menre. Iya ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de' gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makko to aha, de', pokokna urampe memenni, de' gaga, Pak. De' gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de' gaga. Maga sija'na nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasi-asi, tau sogi. Na de' topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, de'pa gaga. Iya, de' gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamota maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu to de'. Magai. Balalo runtu tau sogi maddio to mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio to mate. Laco mi okko tu ya, iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tette gare ko engka tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de'. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladda mani to kasi-asi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda, nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate, na de' gaga pa kepala dinas lao make kalabbong engka ga? De' gaga. De' gaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tulisi gampalu ko tu iya motu lao make kalabbong. Iya. Itu maladda naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda de' je nengka nabantuka, makkokosana de' nabantuki. Mate matu alena mototu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladda manu makkeda de' namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de' to gaga ko manyede ga. Ko mero kampungna tauwe. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra, de namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi teromui rita. Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia aleta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Iya. Sianraka sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iyatu. Iye. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale? Disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai la Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi, iyatu Nabitta istirahat i ko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Iyopoi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah, pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nampura sibawa nakalaki tu." Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Ah, iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah. Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolaiwi. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang satu bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai satu tahun penuh. Aja tasalah pahang, ha? Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "We, engka puasa naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tennia Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Ah. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya bannaro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iya tu, ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Ah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Natohalangeng. Naiya ko puasa halangangnge ro puasa qadae tolai, mesa cappu Sawale, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palaiyoloi puasa qadae, nasaba wajib puasa qadae. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo. Aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Ah. Pendapat pertama, Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawang no ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesa e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampang ni. Iya namaega memmolai. Ciceng meni jama na dua lolongeng. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesa e makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuangenna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni, itu pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangi toba, muniakati sempajang sunna hajja, masukmi awwabin, yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah, iyana mega mulai, apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Mega botting, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingengngi te, nasengngi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi. Macca memang tau rioloe, Pak. Macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de na taccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Makkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbotting no, de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makkah tauwe, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbotting no, de nasiaga soloreng tu 20 mi sebbu. Sabbara ko, iya nanti aseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasa ki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iyako mega tamummu maraja muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada meko engka tau memang gere manu, aga naseng. Purani ga mujenneki manu'e. Bettuangenna pura nago majjenne, melo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Syawal, Yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Aruwa to rakanna. Aruwa rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna iyatu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddese'na. Degaga haddese uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utaka. Ndak ada. Engka sumpana Nabitta ko haddese'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka ko engka gaga menapau. Iya ko engka tau de nisseng massambutangnge, suroni jama sempajangnge. Nangga kepala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo akkatellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna qul huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, Tapalette nyonroanna, okko gi onrong wae aqua e tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, degaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau degaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Korang. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya bedoangi bi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engkaro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, dakku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 manaro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iyana pura tadoangi, tapatamo ko botolo aqua e, lebih macinnong itu naiya wae aqua e, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrattu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrattu. Iya nengka kurang, taperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi tellumpuleng mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumut. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. De melumu-lumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nanaiya millau doang, engka gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, S.Ag., beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi aja nene melodo tapi upagguruki cidi paddongeng. Engka paddongeng me upaggurungengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengah benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, nabbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoli. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docilini. Pak makkeda, "Millau dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang." Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanui, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasie-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang ke hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iye. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe pi alena. Nappani itu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu, nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu, niga ya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mate ni ya. Iye, taroki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iye, de gaga, Pak. Maga sijakna te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga sellei. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passelena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu jalalo hatta maladda manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, genna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanjae, biasa terri te takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanjae, tau patu kanja. Na makkotu, iya ko tau sekke mate, de na mate te tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makko. Tuli anninna mi tu siselle menre. Jaji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'ni ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, de gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de gaga. Iya. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamo tau maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu tau de magai. Balalo runtu tau sogi maddio to mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio to mate. Laco mi okko tu yani iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tete gare ko ke tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Inde gare. Jadi aja mota maladda mani to kasi-asi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga pa kepala dinas lao make kalebbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tulisi gampalu ko tu iya motu lao make kalebbong. Iya. Itu maladde'na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Ko mero kampungna tau. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Wisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkai. Tarewani gare tanaiwi matu e. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki. Palinga makkedawi teromui rita. Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasengngi, tapakanjaki, tapassadia aleta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, kan uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianrakatta sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iyatu. Iye. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawih, ape qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tu tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilala, tudang-tudang, sibawai Bilala, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat iko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopoi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, pekko je carana tekko Makkah naseng, makkeda iya ko Makkah. Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nampura siboe nakalaki tu. Apa idi arua, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggennai 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang? 20 Mekka, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang satu bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai satu tahun penuh. Aja tasalah pahang, ha? Pa engka to tu tau, tau cakkaruddu icaramai. Nakkada, "We, engka puasa," naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tennia Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya bannaro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iyatu, ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Ah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Natohalangeng. Naiya ko puasa halangangnge ero puasa qadae tolai, mesa cappu Sawale, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palaioloi puasa qadae, nasaba wajib puasa qadae. Wajai jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo. Aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawang no ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Saya natia meola ciceng meni jama na dua lolongeng. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddese'e makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuangenna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna toba'na, massempajang hajja'ni, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi issae, massempajang sunna toba ko muniakangngi toba, muniakatti sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasaki okko uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah, iyana mega mulai, apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Maega budi, apa iyana liwangi Syawal, De' nabottingengngi te, nasengngi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi. Macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de' nataccipi. Yasengnge uleng cipi, Pura ipake die maddamalang, na de'pa to sempa massappa dalle, na melo sitellao Makkah. Iya tau de' nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottingno, de' tu gai soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De' nakkeda uleng cipi, de' nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de' nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de', macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na de'pa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tauwe, meti solori. Meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbottingno, de' nasiaga soloreng tu 20 mi sebbu. Sabbara'ko, iyanatu yaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasakko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Yasengnge bembe genna taung, bembe gennae nanre tauwe. Iyako mega tamummu marajai muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada meko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e. Bettuangenna purano ko majjenne, melo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de' najjenne. De', tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Syawal, yasengnge sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Aruwa to rakanna. Aruwa rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas, sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddesa'na. Degaga haddesa uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utang. Ndak ada. Engka sumpana Nabitta ko haddesa'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semmassambutangnge suroni jame sempajangnge. Nangga kepala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo akkatellu mi najama, insya Allah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette nyonroanna, okko gi onrong wae aqua e tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Korang. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya bedoangi bi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engkaro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, dakku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 manaro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iyana pura tadongi, tapatamo ko botolo aquae, lebih macinnong itu naiya wae aquae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrattu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrattu. Iya nengka kurang, taperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 3 puleng mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumu. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. Den melumu-lumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nanaiya millau doang, angke gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Acang, Sage, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nenek milodot, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangemmi upaggurungengngi, tapakanjaki mui bacana. Insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengah benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkedai Nabitta, iyako nabacamui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoli. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docilini. Pak makkeda, "Millau dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang." Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanu, nariasa tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasie-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborroe, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang ke hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iye. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe' pi alena. Nappani tu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu, nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu, niga iya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mateni iya. Iye, taroki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga. Kene tissengi maga sija'na nallupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iye, de gaga, Pak. Maga sija'na te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga sellei. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi, di anu ja lalo hatta maladde manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanjae, biasa terri te takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanjae, tau patu kanja. Na makkotu. Iya ko tau sekke mate, de na mattette tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makkoa. Tuli anninna mi tu siselle menre. Iya ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makkotoaha de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. De gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de gaga. Iya. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamota maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu to de magai. Balalo runtu tau sogi maddio to mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio to mate. Laco mi okko tu yanu iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tete gare ko ke tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru kongka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladda mani to kasi-asi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga pa kepala dinas lo make kalabbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tulisi gampalu ko tu iya motu lo make kalabbong. Iya. Itu maladda naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena mototu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladda manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Kumero kampunna tauwe. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki. Palinga makkedawi, "Teromui rita." Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia leta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianrakatta sempajatta ini? Aruwa, tania taraweh iyatu. Iye. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawih, ape qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta iyako sibawai Bilal, tudang-tudang sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat iko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopoi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nang pura sibawa nakala kitu. Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggennai 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolaiwi. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang satu bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ko iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai satu tahun penuh. Aja tasalah pahang, ah. Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "We, engka puasa," naseng ustaz e ko masigi e, gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tennia Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Ah. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya banna ro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iyatu, ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Ah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangeng. Na iyako puasa halangangnge, iyaro puasa qadae tolai, mesa cappu Sawale, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palaiyoloi puasa qadae, nasaba wajib puasa qadae. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawale sunna'mo. Aja kamma puasa Sawale mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Ah. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedami haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongang. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesae makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanganna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi issa, massempajang sunna toba ko muniakangi toba, muniakati sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah, iyana mega molai, apa maka tu ega botting ku uleng Syawal. Maega budi, apa iyana liwangi Syawal, de' nabottingengngi te, nasengngi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi. Macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de' nataccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na de'pa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekkah. Iya tau de' nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottingno, de' tu gai soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De' nakkeda uleng cipi, de' nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de' nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali, de', macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na de'pa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makkah tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbottingno, de' nasiaga soloreng tu 20 mi sebbu. Sabbara'ko, iyanatu yaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasakko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Yasengnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iyako mega tamummu marajae muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e? Bettuangenna purano ko majjenne, mumelo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de' najjenne. De', tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Syawal, yasengnge sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Aruwa to rakanna. Aruwa rakanna. Ta'duang rakang siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Ke 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, Tidaklah orang mengerjakan sholat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan. Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddese'na. Degaga haddese uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utama. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddese'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semmassambutangnge suroni jame sempajangnge. Nangka kepala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo wekka tellu mi najama, insya Allah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita matteangngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette nyonroanna, okko gi onrong wae akuae tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iya ko mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iya ko engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Akorang. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya bedoangi bi. Maka toe ga jamaah natillo bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engkaro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, dakku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 manaro, dena wedding siselle te dongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iyana pura tadongi, tapatamo ko botolo aquae, lebih macinnong itu naiya wae aquae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, dena lumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrattu ya, ko dena berubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrattu, iya nengka kurang, tapperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 30 mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumut. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. Den melumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nanaiya millau doang, angke gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, Sage, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nenek milodot, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangemmi upaggurungengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulangi akkatellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengah benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, dena marigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkedai Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoli. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, oeh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa, Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, paddalle doccili ni. Pak makkedami lo dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanu, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasia-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang ke hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke payyan, padahal liwe pi alena. Nappani tu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu niga ya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mateni ya. Iya, taroki passengareng. Naiya tu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampang. Iya, de gaga, Pak. Maga sijakna te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu dega pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passelena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi, di anu ja lalo ata maladde manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanjae, biasa territae takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanjae, tau patu kanja. Na makkotu, iya ko tau sekke mate, de na mattette tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makkoa. Tuli si anninna mi tu siselle menre. Iya ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook, bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Ayo. Gaga. Makko toaha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. Degaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungesso, degaga. Maga sija'na nallupaiki teko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasiasi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, degaga tau mate lo dioi alena makkoe, lei dio manemmo. Nappa jamota maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu to de magai. Balalo runtu tau sogi maddio to mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio to mate. Laco mi okko tu yanu iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tete gare ko ke tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru kongka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi okko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladda mani to kasiasi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate, na degaga pa kepala dinas lao make kalabbong engkaga? Degaga. Degaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tulisi gampalu ko tu iya motu lao make kalabbong. Iya. Itu maladda naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena mototu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladda manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Kumero kampunna tau. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra, de namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki. Palinga makkedawi, "Teromui rita." Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia aleta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Iya. Sianraka sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale? Disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawe te 20 rakanna, iyako aruwae rakanna tania tarawe, ape qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbannae, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat iko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampai makkeda massempajang tarawe, bettuanganna massempajang istirahat. Iyopoi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nang pura siboe nakalaki tu. Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggennai 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang satu bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai satu tahun penuh. Aja tasalah paham, ah. Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "Wengka puasa," naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tennia Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasala paham, makkeda iya bannaro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iyatu, ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Nah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangeng. Na iyako puasa halangangnge ero puasa qada e tolai, mesa cappu Sawale, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palaiyoloi puasa qadae, nasaba wajib puasa qadae. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo. Aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedami haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongeng. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesae makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuangenna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangngi toba, muniakatti sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega molai ye, apa maka tu ega botting ku uleng Syawal. Maega budi, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingang ite, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de na taccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Makkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkada pabbottinno de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkada uleng cipi de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkada de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkada pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tauwe, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbottinno de nasiaga solora tu 20.000. Sabbara ko, iya natiaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamummu maraja muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau me maggere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e? Bettuangenna pura nago majjenne, mumelo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Syawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Aruwa to rakanna. Aruwa rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna iyatu sebelum mate. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6.000-na haddesa'na. Degaga haddesa uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utama. Ndak ada. Engka sumpana Nabitta ko haddesa'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semmassambutangnge suroni jame sempajangnge. Nangka kapala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo akkatellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette nyonronna, okko gi onrong wae kuae tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, degaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau degaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae akorang. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis ini. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangiwi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engkaro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, daku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 manaro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanra mopa, iyana pura tadoangi, tapatamo ko botolo aquae, lebbi macinnong itu naiya wae aquae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanra tu ya, ko de na berubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilaleng, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanra tu, iya nengka kurang, taperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 3 uleng mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumu. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. De melumu-lumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana iya millau doang, engka gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, Sage, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene milodot, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng upaggurongengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulangi akkatellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki. Dena marigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoling. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docili ni. Pak makkeda, "Millau dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang." Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanu, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie, Maka majasa, tapi de'to na maladde maja, tapi iyako tau sogi na masekke. De' sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iyako tau sogi maborro, engka mo cedde. Iyako tau kasi-asi maborro ina de' sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de'to, de'to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu e, bapak-bapak engka hadere, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke e, Pak, namo tau sekke e, cacca toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe' pi alena. Nappani tu tau sekke, de' sisa ga sengerenna. Matei matu nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu, niga iya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mateni iya. Iya, taroki passengareng. Naiya tu ko to mate, Pak, Bu, na de' gaga, kene tissa maga sai kita ko to mate, na de' gaga tau tajampangi. Iya, de' gaga, Pak. Maga sija nanti nalupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de' ni lemma ko de' gaga selle. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de' gaga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, de'pa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de' naweddingi lemma ko de' naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, de'na langsung dikremasi nasaba de'pa gaga pattolana. Makkitu. Jadi, di anu aja lalo ata maladde manu, Pak, de' tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanjae, biasa territae takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanjae, tau patu kanja. Na makkotu. Iya ko tau sekke mate, de' na mattette tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makkoa. Tuli si anninna mi tu siselle menre. Iye aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de' gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makko toaha, de', pokokna urampe memenni, de' gaga, Pak. De' gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de' gaga. Maga sija'na nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasi-asi tau sogi. Na de' topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, de'pa gaga. Iya, de' gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamota maladde mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladde yanu tau de'. Magai. Balalo runtu tau sogi maddio to mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio to mate. Laco mi okko tu anu iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tette gare ko engka tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladda manu to kasiasi, aja mota maladda manu bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na degaga pa kepala dinas lao make kalabbong engkaga? Degaga. Degaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tolisi gampalu ko tu iya motu lao make kalabbong. Iya. Itu maladde'na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena mototu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkuatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Kumiro kampunna tauwe. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi teromui rita. Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia aleta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Iya. Sianraka sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale? Disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwa rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. Arihna. Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai La Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat ko massempajangngi. Teddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang tarawih, bettuanganna massempajang istirahat. Yopo idi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nang pura siboe nakala kitu. Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggennai 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah paham, ha? Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "We, engka puasa naseng ustaz ko masigi gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tennia Nabitta makkeda aya, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na, berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasala paham, makkeda iya bannaro pe puasa Syawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iya tu, ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangeng. Naiya ko puasa halangangnge ro puasa qadae tolai, mesa cappu Sawale, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palaioloi puasa qadae, nasaba wajib puasa qadae. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawale sunna'mo. Aja kamma puasa Sawale mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedami haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasaki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongeng. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesae makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuangenna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iya tu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangngi toba, muniakatti sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasaki ko uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega molai, apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Maega budi, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, dena taccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Makkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottinno, de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkana pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani ulaccipi. Bettuangenna pabbotting no, de nasiaga solora tu 20 mi sebbu. Sabbara ko, iya natiaseng ulaccipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasa ki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamummu maraja muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e. Bettuangenna pura nago majjenne, mumelo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang rakang siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna iyatu sebelum mate. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddese'na. Degaga haddese uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utaka. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddese'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semma sambutangnge, suroni jama sempajangnge. Nangga kepala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo katellu mi najama, insya Allah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette nyonronna, okko gi onrong wae akuae tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Akorang. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangiwi. Maka toe ga jamaah natillo bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engkaro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, dakku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 manaro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iyana pura tadongi, tapatamo ko botolo akuae, lebih macinnong itu naiya wae akuae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrattu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihana. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilaleng, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrattu. Iya nengka kurang tappa irisseng makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi tellumpuleng mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumu. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. De' melo lumureng, tuli makkomiro. Ka memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuroi minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya naupangolongengngi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja na iya millau doang, engka gurutta silalona engka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, S.Ag., beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja na iya millau doang, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng upagguruangengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulangi akkatellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengnga benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki. De'na marigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Ini makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoling. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, oeh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docilini. Pak makkeda, "Millau doang ko Pu Imang, to melo mattaneng ladang." Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu te, iya pamanui, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasie-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gagunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang ke hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iye. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe' pi alena. Nappani tu tau sekke de sisa ga sengerenna. Matei matu nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu niga ya nasalanu sekke patu biasa. Padahal mateni ya. Iye, taroki passengareng. Naiya tu ko to mate, Pak Bu, na degaga kene tissangi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na degaga tau tajampangi. Iye, degaga, Pak. Maga sijakna te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya namate na deni lemma ko degaga sellei. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu dega pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu jalalo hatta maladda manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanja e, biasa terri te takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu, iya ko tau sekke mate, de na mattete tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makko. Tuli si anninna mi tu siselle menre. Jaji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, degaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Ayo. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. De gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de gaga. Iya. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamota maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu tau de magai. Balalo runtu tau sogi maddio to mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio to mate. Laco mi okko tu yani iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tete gare ko ke tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ndegere. Jadi aja mota maladda mani to kasi-asi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate, Na degaga, Pak, kepala dinas lao make kalebbong engkaga? Degaga. Degaga. Na iya maneng moto ko tu kasi tolisi gampalu ko tu iya moto lao make kalebbong. Iya. Itu maladde'na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkuatu, tapi de to gaga ko meye de gaga. Ko mero kampungna tau. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Wisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi teromui rita. Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasengi, tapakanjaki, tapassadia aleta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianraka sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawih, ape qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Naam ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat iko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro riaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang tarawe, bettuanganna massempajang istirahat. Yopo idi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah. Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nampura siboe nakalaki tu." Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolaiwi. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah paham, ha? Pa engka to tu tau-tau cakkaruddu icaramai. Nakkeda, "We, engka puasa naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda aya, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya bannaro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa na iyatu, ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60. Berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Makkiro. Tapahanni, Bu, a? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangan. Naiya ko puasa halangangnge ro puasa qada e tolai, mesa cappu Sawalle, apa siulemmi, apa halangan sikio ku uleng Sawal, makkedai pendapa'e ulama, palaioloi puasa qada'e, nasaba wajib puasa qada'e. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawalle sunna'mo. Aja kamma puasa Sawalle mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedami haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongang. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesae makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanganna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iya tu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangngi toba, muniakatti sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega mola iye, apa maka tu ega botting ku uleng Syawal. Maega budi, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, dena taccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Makkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottinno, de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tauwe, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbotting no, de nasiaga soloreng tu 21.000. Sabbara ko, iya natiaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasa ki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Yasengnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamummu maraja muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e? Bettuangenna pura nago majjenne, mumelo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangngi. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iya ko engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalo jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddese'na. Degaga haddese uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utama. Ndak ada. Engka sumpana Nabitta ko haddese'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat? Iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni masambutangnge, suroni jama sempajang. Nangga kapala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo akka tellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna qul huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu pura ipake, engka tau panrita mattengngi ipake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette nyonronna, okko gi onrong wae akuae tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi aga ibaca. Al-Fatihah ka-70, Qul Huwallahu ka-70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Korang. Kemudian, iya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis ini. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangiwi. Maka toe ga jamaah natillo bola. Idi topa ustaz nadodongi. Engkaro iya, Pak, tellu ni galo kapang okko bolena seddongi cedde, daku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 manaro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iyana pura tadongi, tapatamo ko botolo akuae, lebih macinnong itu naiya wae akuae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, dena lumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrattu ya, ko dena berubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrattu, iya nengka kurang, taperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 30 mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumut. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. Den melumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana iya millau doang, engka gurutta silalona engka walengngi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram Ustaz Hasanuddin Aca, S.Ag., beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene millau doang, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng upagguruangengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulangi akkatellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengnga benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoling. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docilini. Pak makkedami lo dokku Pu Imang, to melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanu, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasie-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gagunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang kehadere, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iye. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe pi alena. Nappani tu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu, niga iya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mateni iya. Iye, taroki passengareng. Naiya tu ko to mate, Pak Bu, na de gaga, kene tissangi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. De gaga, Pak. Maga sijakna te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga sellei. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu dega pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung ikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu jalalo ata maladda manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bolata terriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanjae biasa territe takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanjae, tau patu kanja. Na makko tu. Iya ko tau sekke mate, de na mattete tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makko. Tuli si anninna mi tu siselle menre. Jaji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Ayo. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. De gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de gaga. Iya. Maga sija'na nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasiasi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamota maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu tau de magai. Balalo runtu tau sogi maddio tau mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio tau mate. Laco mi okko tu yanu iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tette gare ko engka tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladda mani to kasiasi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga pa kepala dinas lo make kalabbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tulisi gampalu ko tu iya motu lo make kalabbong. Iya. Itu maladda naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda de je nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladda manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkuatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Ko mero kampunna tauwe. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra, de namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu e. Takabbi-kabbi bapakna. Iyako mateka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi, "Taromui rita." Iyamitu jawabanna. Ega. Jadi upasengngi, tapakanjaki, tapassadia aleta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianraka sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iyatu. Iye. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawih, ape qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Naam ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat iko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro riaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopoi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30. siaga, 36. Apa iya koe Madinah makkeda, pekko je carana tekko Makkah naseng, makkeda iya ko Makkah. Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nampura sibawa nakalaki tu. Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Ah, iyanatu napaggennai 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta, namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah paham, ha? Pa engka to tu tau-tau cakkaruddu icaramai. Nakkada, "We, engka puasa naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda aya, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Ah. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya bannaro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa na iya tu. Ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Ah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangeng. Naiyako puasa halangangnge ro puasa qada e tolai, mesa cappu Sawalle, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapa'e ulama, palaioloi puasa qada'e, nasaba wajib puasa qada'e. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawale sunna'mo. Aja kamma puasa Sawale mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Ah. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, Appuasa kada bawang no ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qadha, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Saya natia meola ciceng meni jama na dua lolongeng. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesae makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuangenna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iya tu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangngi toba, muniakatti sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega molai, apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Maega botting, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, dena taccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekkah. Iya tau de nalao Makkah, memang karoba, makkeda pabbottinno, de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makkah tauwe, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbottinno de nasiaga soloreng tu 21.000. Sabbarako, iya natiaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasakko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iyako mega tamummu marajae muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e? Bettuangenna purano ko majjenne, mumelo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Syawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duanrakang siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangngi. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna iyatu sebelum mate. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalo jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddese'na. Degaga haddese uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utama. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddese'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat? Iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka ko engka gaga menapau. Iya ko engka tau de nisseng massambutangnge, suroni jama sempajangnge. Nangka kapala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo akkatellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu purai pake, engka tau panrita matteangngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, Tappa lette'ni onroanna, okkogi onroang wae akuae tataro, okkogi bakoro'e mo tataro, nappa tadoangi aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, degaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau degaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae akorang. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangiwi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz nadodongi. Engkaro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, daku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 manaro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iyana pura tadoangi, tapatamo ko botolo akuae, lebih macinnong itu naiya wae akuae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrattu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihana. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrattu, iya nengka kurang, tapperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi tellumpuleng mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumut. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. Den melumu-lumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nanaiya millau doang, engka gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, Sage, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi aja nene millau doang, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng me upaggurungengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengnga benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, nabbicara ogiki. Dena marigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellu mi pakkoli. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, oeh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docilini. Pak makkedami lo dokku Pu Imang, to melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanui, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasie-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gagunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak engka hadere, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iye. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe pi alena. Nappani tu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu niga ye nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mateni ye. Iye, taroki passengareng. Naiya tu ko to mate, Pak Bu, na de gaga, kene tissangi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iye, de gaga, Pak. Maga sijakna te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga sellei. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi, di anu jalalo hatta maladde manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, genna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanjae biasa territe takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanjae, tau patu kanja. Namakkotu. Iya ko tau sekke mate, de namattete tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makkoa. Tuli anninna mi tu siselle menre. Iya ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, degaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Iya nengka naduda yawa makkeda, "Sabar sai," makkedani, "Makasih." Ayo. Gaga. Makkotoaha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. De gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de gaga. Iya. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola dairi tau kasiasi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamota maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu tau de magai. Balalo runtu tau sogi maddio tau mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio tau mate. Laco mi okko tu yanu iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tete gare ko ke tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladda mani to kasiasi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga pa kepala dinas lao make kalebbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tulisi gampalu ko tu iya motu lo make kalebbong. Iya. Itu maladda naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladda manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Ko mero kampunna tau. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkai. Tarewe'ni gare tanaiwi matu e. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi teromui rita. Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasengngi, tapakanjaki, tapassadia aleta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianraka sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iyatu. Iye. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawih, ape qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tu tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat iko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopo idi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah. Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nang pura siboe nakalaki tu." Apa idi aruwa, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Mekka, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolaiwi. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah pahang, ha? Pa engka to tu tau cakkaruddu icaramai. Nakkada, "We, engka puasa," naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda aya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya bannaro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa na iya tu. Ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Ah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangeng. Naiya ko puasa halangangnge ero puasa qada e tolai, mesa cappu Sawalle, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapa'e ulama, palaiyoloi puasa qada'e, nasaba wajib puasa qada'e. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawale sunna'mo. Aja kamma puasa Sawale mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedami haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmolai. Nasa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongeng. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddese'e makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanganna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna toba'na, massempajang hajja'ni, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi issae, massempajang sunna toba ko muniakangngi toba, muniakatti sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasaki uleng Sawal, yasenni puasa Sawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega molai e, apa maka tu ega botting ku uleng Sawal. Maega botting, apa iyana liwangi Sawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau riolo e, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de nataccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekkah. Iya tau de nalao Mekkah, me makkaroba, makkeda pabbotting. No, de tu ge soloreng. Natiaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbotting no, de nasiaga solora tu 20 mi sebbu. Sabbara ko, iya natiaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilah bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iyako mega tamummu marajae muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e. Bettuangenna pura nago majjenne, mumelo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas, sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng dalapan rakaat, tabacani, Jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iya ko engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalo jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddesa'na. Degaga haddesa uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utang. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddesa'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semmassambutangnge, suroni jame sempajangnge. Nangga kapala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo akkatellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette ni onroanna, okko gi onroang wae aqua e tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'ni tu wae akorang. Kemudian, iya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya bedoangi bi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engkaro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, dakku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iyana pura tadongi, tapatamo ko botolo aquae, lebih macinnong itu naiya wae aquae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrattu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihana. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrattu, iya nengka kurang, taperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 3 puleng mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumut. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. Den melumu-lumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya selama 7 hari. Sakira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nanaiya millau doang, engka gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, S.Ag, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nenek milodot, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangemmi upaggurungengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, itu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengah benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki. Dena marigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iyako nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to memillau doang. Iya, mokka tellu mi pakkoli. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladda ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladda. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docili ni. Pak makkedami lo dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanui, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasie-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak engka hadere, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe pi alena. Nappani tu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu, niga ya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mate ni ya. Iya, taroki passengareng. Naiya tu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga, kene tissangi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iya, de gaga, Pak. Maga sijakna te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga sellei. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi, di anu aja lalo ata maladda manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanjae, biasa territae takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanjae, tau patu kanja. Na makkotu, iya ko tau sekke mate, de na mattete tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makkoa. Tuli anninna mi tu siselle menre. Iye aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anjo. Gaga. Makkotoaha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, de gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de gaga. Iya. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarro ladde idi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamota maladde mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladde yanu tau de magai. Balala uruntu tau sogi maddio tau mate, Pak. Balala. Iya motu maddio tau mate. Laco mi okko tu yanu iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tette gare ko engka tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladde mani to kasi-asi, aja mota maladde mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladde nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga pa kepala dinas lao make kalebbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tolisi gampalu ko tu iya motu lao make kalebbong. Iya. Itu maladde naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena mototu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Ko mero kampungna tau. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lausseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi teromui rita. Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia leta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianrakang sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iyatu. Iye. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale? Disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawih, ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tu tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbannae, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Naam ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat iko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro riaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopoi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah. Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nang pura siboe nakalaki tu." Apa idi aruwa, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolaiwi. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang satu bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai satu tahun penuh. Aja tasalah pahang, ha? Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "We, engka puasa naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tennia Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya bannaro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa na iya tu. Ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz. Jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60. Berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Nah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangeng. Naiya ko puasa halangangnge ro puasa qadae tolai, mesa cappu Sawalle, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palaioloi puasa qadae, nasaba wajib puasa qadae. Wajai jolo, nasaba iyaro puasa Sawalle sunna'mo. Aja kamma puasa Sawalle mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedami haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Saya natia meola ciceng meni jama na dua lolongang. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesae makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanganna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iya tu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangi toba, muniakati sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah, iyana mega molai ye, apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Maega botting, apa iyana liwengngi Syawal, de nabottingengngi te, nasengngi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi. Macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, dena taccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Makkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottinno, de tu gai soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makkah tauwe, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbottinno de nasiaga soloreng tu 20 mi sebbu. Sabbarako, iyanatu yaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasakko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iyako mega tamummu marajae muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada meko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e? Bettuangenna pura nago majjenne, melo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Syawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang rakang siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Ke-15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, Tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan. Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalo jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddesa'na. Degaga haddesa uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utang. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddesa'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat? Iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni masambutangnge, suroni jama sempajang. Nangka kepala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo akkatellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette ni onroanna, okko gi onroang wae aqua e tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Korang. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya bedoangiwi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engkaro iya, Pak, tellu ni galo kapang okko bola naseddongi cedde, daku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, de nawedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iyana pura tadoangi, tapatamo ko botolo akuae, lebih macinnong itu naiya wae akuae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrattu ya, ko de na berubah warnana, berarti kurangi Fatihana. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrattu. Iya nengka kurang, taperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 3 uleng mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumu. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. De melumu-lumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nanaiya millau doang, engka gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, S.Ag., beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nenek milodot, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangemmi upaggurungengngi, tapakanjaki mui bacana. Insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, itu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengah benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoling. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, oeh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iyako tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sako tau kasiasi na mabessa. Tapi iyako tau kasiasi mabessa, padale doccilini. Pak makkedami lo dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu itu, iya pamanu, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iyako sipa sekke okko tau kasiasie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iyako tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborroe, Pak. Iyako tau sogi maborro, engka mo cedde, iyako tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak engka hadere, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe' pi alena. Nappani tu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu niga ya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mateni ya. Iye, taroki passengareng. Naiya tu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga, kene tissangi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iye, de gaga, Pak. Maga sijakna te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga sellei. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi, di anu jalalo ata maladde manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanja e, biasa terri te takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu, iya ko tau sekke mate, de na mette te tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makko. Tuli anninna mi tu siselle menre. Iye ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makko to waha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. Degaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungesso, degaga. Iya. Maga sijakna nallupaiki teko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabaru ladde idi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, degaga tau mate lo dioi alena makkoe, lei dio manemmo. Nappa jamota maladde mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladde yanu tau de magai. Balalo runtu tau sogi maddio tau mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio tau mate. Laco mi okko tu yani iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tete gare ko ke tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru kongka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladde mani to kasi-asi, aja mota maladde mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladde nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate, na degaga pa kepala dinas lao make kalebbong engkaga? Degaga. Degaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tulisi gampalu ko tu iya motu lao make kalebbong. Iya. Itu maladde'na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena mototu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkuatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Kumero kampunna teh. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkai. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki. Palinga makkedawi, "Taromui rita." Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasengngi, tapakanjaki, tapassadia leta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianraka sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda to panrita, iyako mattarawe te 20 rakanna, iyako aruwae rakanna tania tarawe, ape qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilala, tudang-tudang, sibawai Bilala, pabbannae, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. Arihna ya Bilal. Eh Bilal, to istirahat. Arihna. Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat iko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang tarawe, bettuanganna massempajang istirahat. Yopoi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah. Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nang pura siboe nakala kitu." Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah paham, ah. Pa engka to tu tau, tau cakkaruddu icaramai. Nakkada, "Wengka puasa," naseng ustaz e ko masigi e, gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Syawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tennia Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Syawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya bannaro pe puasa Syawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa na iyatu. Ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60. Berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi tas, natohalangeng. Na iyako puasa halangangnge ero puasa qadae tolai, mesa cappu Sawale, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palaiyoloi puasa qadae, nasaba wajib puasa qadae, wajai jolo, nasaba iyaro puasa Sawale sunna'mo. Aja kamma puasa Sawale mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongang. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesae makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanganna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangi toba, muniakati sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega molai, apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Maega bodi, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de na taccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Makkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkada pabbotting no, de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkada uleng cipi de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkada de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkada pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tauwe, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbotting no, de nasiaga soloreng tu 20 mi sebbu. Sabbara ko, iyanatu yaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasakko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iyako mega tamummu marajae muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada meko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e? Bettuangenna pura nago majjenne, melo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengnge sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddese'na. Degaga haddese uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utang. Ndak ada. Engka sumpana Nabitta ko haddese'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka ko engka gaga menapau. Iya ko engka tau de nisseng massambutangnge, suroni jame sempajangnge. Nangka kapala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo akkatellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette ni onroanna, okko gi onroang wae aqua e tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Akorangnge. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangiwi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engka ro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, dakku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat, nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanra mopa, iyana pura tadoangi, tapatamo ko botolo aquae, lebih macinnong itu naiya wae aquae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanra tu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihana. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanra tu, iya nengka kurang, tappa irissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi tellumpuleng mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumut. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. De melumu-lumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana iya millau doang, engka gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, S.Ag, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene milodo, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangemmi upaggurungengngi, tapakanjaki mui bacana. Insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, itu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengah benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoli. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, oeh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docilini. Pak makkeda, "Millau dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang." Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanui, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iyako sipa sekke okko tau kasi-asie, maka majasa, tapi de'to namaladde maja, tapi iyako tau sogi na masekke, de sisa gaga. Pada mitu maborroe, Pak. Iyako tau sogi maborro, engka mo cedde, iyako tau kasi-asi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de'to, de'to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak engka hadere, aja lalo tamasekke, apa iyatu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe' pi alena. Nappani tu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu, nalao tai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu, niga iya nasalani, sekke patu biasa. Padahal mateni iya. Iye, taroki passengareng. Na iyatu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga. Kene tissengi maga sija'na nallupaiki te ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iye, de gaga, Pak. Maga sija'na te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga sellei. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu dega pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi, di anu ja lalo ata maladde manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi terri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bolata terriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanja e, biasa terri te takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu, iya ko tau sekke mate, de na mette te tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makko. Tuli anninna mi tu siselle menre. Jaji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. De gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de gaga. Iya. Maga sija'na nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamo tau maladde mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladde yanu tau de magai. Balalau runtu tau sogi maddio tau mate, Pak. Malala. Iya motu maddio to mate. Laco mi okko tu yani iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tette gare ko engka tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ndegere. Jadi aja mota maladda mani to kasi-asi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate, na degaga pa kepala dinas lao make kalebbong engkaga? Degaga. Degaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tolisi gampalu ko tu iya motu lao make kalebbong. Iya. Itu maladde'na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena mototu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Ko mero kampungna tauwe. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Wisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi teromui rita. Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia leta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Iya. Sianrakatta sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tu tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal, "Arihna ya Bilal." "Eh Bilal, to istirahat, arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat ko massempajangngi. Teddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro riaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopo idi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, pekko je carana tekko Makkah naseng, makkeda iya ko Makkah. Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nampura siboe nakalaki tu. Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggennai 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolaiwi. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang satu bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai satu tahun penuh. Aja tasalah pahang, ha? Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkeda, "We, engka puasa naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tennia Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasala paham, makkeda iya banna ro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iya tu, ustaz e na nadodongi. Nasependapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Nah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Natohalangeng. Na iya ko puasa halangangnge ro puasa qadae tolai, mesa cappu Sawale, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palaiyoloi puasa qadae, nasaba wajib puasa qadae. Wajai jolo, nasaba iyaro puasa Sawale sunna'mo. Aja kamma puasa Sawale mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongeng. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesae makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuangenna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangi toba, muniakati sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega molai, apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Maega botting, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, dena taccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Makkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottinno, de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkala pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre makkatau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkalani uleccipi. Bettuangenna pabbotting no, de nasiaga solora tu 20 mi sebbu. Sabbarako, iya natiaseng uleccipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasakko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iyako mega tamummu marajae muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada meko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e? Bettuangenna pura nago majjenne, melo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Ke 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddese'na. Degaga haddese uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utaka. Ndak ada. Engka sumpana Nabitta ko haddese'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semma sambutangnge, suroni jama sempajangnge. Nangga kepala desa tuli tenre uttuna kolloi massambuta, suro jama. Namo akkatellumi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita matteangngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette nyonroanna, okko gi onrong wae kuae tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, degaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau degaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Akorangnge. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis ini. Akibu-akibu aja nanaiya budoangiwi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engkaro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, dakku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 manaro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iyana pura tadongi, tapatamo ko botolo akuae, lebih macinnong itu naiya wae akuae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrattu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihana. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrattu. Iya nengka kurang tappa irisseng makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi tellumpuleng mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumut. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. De melo lumureng, tuli makkomiro. Ka memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana iya millau doang, engka gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, S.Ag., beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene millau doang, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng upagguruangengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulangi akkatellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengnga benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, nabbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellu mi pakkoli. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docilini. Pak makkedami lo dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamani, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasie-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gagunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak engka hadere, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iye. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe pi alena. Nappani tu tau sekke de sisegga sengerenna. Matei matu nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu niga ya nasalani. Wu sekke patu biasa. Padahal mateni iya. Iye, taroki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak Bu, na degaga kene tissangi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na degaga tau tajampangi. Iye, degaga, Pak. Maga sijakna te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate na deni lemma ko degaga sellei. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu dega pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu jalalo ata maladda manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanjae biasa terri te takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanjae, tau patu kanja. Na makkotu, iya ko tau sekke mate, de na mette te tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makkoa. Tuli si anninna mi tu siselle menre. Iya ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, degaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Ayo. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. De gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de gaga. Iya. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasiasi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamota maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu tau de magai. Balalo runtu tau sogi maddio tau mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio tau mate. Laco mi okko tu ya, iya mitu. Ega. Iya, ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Te jagare ko ke tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ndegere. Jadi aja mota maladda mani to kasiasi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate, Na degaga pa kepala dinas lao make kalebbong, engkaga? Degaga. Degaga. Na iya maneng moto ko tu kasi tuli sigampalu ko tu iya moto lo make kalebbong. Iya. Itu maladde naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko mai de ga. Ko mero kampunna tauwe. Terutama idi ro makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi teromui rita. Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia aleta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianraka sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale? Disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat ko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang tarawe, bettuanganna massempajang istirahat. Yopo idi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu dah. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah. Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nang pura siboe nakala kitu." Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggenna 36. Sianrakatta rawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi, taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah paham, ha? Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "We, engka puasa naseng ustaz ko masigi gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tennia Nabitta makkeda aya, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya bannaro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iyatu, ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Makkiro. Tapahanni, Bu, a? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangeng. Naiya ko puasa halangangnge ro puasa qada e tolai, mesa cappu Sawale, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapa'e ulama, palaioloi puasa qada'e, nasaba wajib puasa qada'e. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawale sunna'mo. Aja kamma puasa Sawale mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedani haddese'e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmolai. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongeng. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddese'e makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuangenna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna toba'na, massempajang hajja'ni, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangngi toba, muniakatti sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega molai, apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Maega budi, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de nataccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Makkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottinno, de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tauwe, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbotting no, de nasiaga solora tu 20.000. Sabbara ko, iya natiaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iyako mega tamummu maraja muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e? Bettuangenna pura nago majjenne, mumelo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna Qul Huwallahu. Rakaat pertama Qul Huwallahu, rakaat kedua Qul Huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangngi. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna iyatu sebelum mate. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddesa'na. Degaga haddesa uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utaka. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddesa'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat? Iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semmassambutangnge, suroni jama sempajangnge. Nangga kapala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo akkatellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette nyonronna, okko gi onrong wae akuae tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi aga ibaca. Al-Fatihah ka-70, Qul Huwallahu ka-70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka-70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, degaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau degaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Korang. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangiwi. Maka toe ga jamaah natillo bola. Idi topa ustaz nadodongi. Engkaro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, daku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 manaro, dena wedding siselle te dongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka-70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka-70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iyana pura tadongi, tapatamo ko botolo akuae, lebih macinnong itu naiya wae akuae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrattu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihana. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrattu, iya nengka kurang, tapperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi tellumpuleng mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumu. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. Den melumu-lumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana iya millau doang, engka gurutta silalona engka. Walengngi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram Ustaz Hasanuddin Aca, S.Ag., beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene millau doang, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng upagguruangengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulangi akkatellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau jabah. Jadi makanja ibaca tu ya Hayyu ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellu mi pakkoli. Ya salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, oeh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale doccilini. Pak makkeda, "Millau dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang." Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanu, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasie-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang ke hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iye. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe' pi alena. Nappani itu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu, nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu, niga ya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mate ni ya. Iye, taroki passengareng. Naiya tu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga, kene tissengi maga sija'na nallupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iye, de gaga, Pak. Maga sija'na te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung ikaremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi, di anu jalalo ata maladda manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanjae, biasa territae takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanjae, tau patu kanja. Na makkotu, iya ko tau sekke mate, de namattete tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makkoa. Tuli anninna mi tu siselle menre. Iye ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makkotoaha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. De gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de gaga. Iya. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamota maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu tau de magai. Balalo runtu tau sogi maddio to mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio to mate. Laco mi okko tu yani iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tette gare ko engka tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladda mani to kasi-asi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga pa kepala dinas lao make kalabbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tuli gampalu ko tu iya motu lao make kalabbong. Iya. Itu maladda naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena mototu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladda manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Kumero kampunna tauwe. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Wisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkai. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi teromui rita. Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia leta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianrakatta sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iya tu. Iye. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawih, ape qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tu tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat iko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopoi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nampura sibawa nakala kitu. Apa idi arua, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. nakalaki, ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggennai 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah. Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta, namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalan, kanihe, uleng Sawal asenna. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasala pahang, ah. Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "We, engka puasa," naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasala pahang, makkeda iya bannaro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iyatu, ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Natohalangeng. Na iyako puasa halangangnge, iyaro puasa qadae tolai, mesa cappu Sawale, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palaiyoloi puasa qadae, nasaba wajib puasa qadae. Wajai jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo. Aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedami haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memolai. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongeng. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddese'e makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuangenna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna toba'na, massempajang hajja'ni, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangngi toba, muniakatti sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasaki ko uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah, iyana mega mulai, apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Maega budi, apa iyana liwangi Syawal, de' nabottingengngi te, nasengngi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi. Macca memang tau rioloe, Pak. Macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de' nataccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Makkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottingno, de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makkah tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbottingno de nasiaga soloreng tu 20 mi sebbu. Sabbarako, iyanatu yaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasakko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Yasengnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iyako mega tamummu marajai muelli. Tapahang? Itu istilah, tapi halus. Pada meko engka tau me maggere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e? Bettuangenna pura nago majjenne, mumelo maggere. Iya, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Syawal, yasengnge sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Aruwa to rakanna. Aruwa rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Raka pertama qul huwallahu, raka kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas, sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddesa'na. Degaga haddesa uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utama. Ndak ada. Engka sumpana Nabitta ko haddesa'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semmassambutangnge suroni jame sempajangnge. Nangga kepala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo akka tellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik teppa. Iya matu ko purai, tapalette nyonroanna, okko gi onrong wae kuae tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, degaga dottoro namulle pasauwi lasang. Iyako engka tau degaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Korang. Kemudian, iya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, iyatu iya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, iyako ele inung siteggo, iyako rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya bedoangi bi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engkaro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, dakku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 manaro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iyana pura tadongi, tapatamo ko botolo aquae, lebih macinnong itu naiya wae aquae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrattu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrattu, iya nengka kurang, tapperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 30 mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumut. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. Den melumu-lumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nanaiya millau doang, engka gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, Sage, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nenek milodot, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangemmi upaggurungengngi, tapakanjaki mui bacana. Insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, itu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengah benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaring yuk ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, dena marigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkedai Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoli. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, weh, maka kanja, tapi engka naonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docili ni. Pak makkedami lo dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanu, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasie-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu e, bapak-bapak engka hadere, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke e, Pak, namo tau sekke e, cecce toi. Iye. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe pi alena. Nappa ni tu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu, nalotai kiburu e, nappa nabaca batu kiburu, niga ya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mate ni ya. Iye, taroki passengareng. Naiya tu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga, kene tissengi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iye, de gaga, Pak. Maga sijakna te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu dega pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passelena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi, di anu ja lalo ata maladde manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, genna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanjae, biasa terri te takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanjae, tau patu kanja. Na makkotu. Iya ko tau sekke mate, de na mattette tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makkoa. Tuli si anninna mi tu siselle menre. Iya ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, degaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Iya nengka naduda yawa makkeda, "Sabar sai," makkedani, "Makasih." Anyo. Gaga. Makkotoaha de, pokokna urampe memenni, degaga, Pak. Degaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, degaga. Iya. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, degaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamota maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu to de magai. Balalo runtu tau sogi maddio tau mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio tau mate. Lacuk mi okko tu yani, iya mitu. Degaga. Iya. Degaga. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tette gare ko engka tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ndegere. Jadi aja mota maladda mani to kasi-asi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate, na degaga pa kepala dinas lao make kalabbong engkaga? Degaga. Degaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tulisi gampalu ko tu iya motu lao make kalabbong. Iya. Itu maladde'na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena mototu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Kumero kampunna tau. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi teromui rita. Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia leta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, Engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Iya. Sianrakatta sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iyatu. Iye. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale? Disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tu tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat iko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro riaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Iyopoi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, pekko je carana tekko Makkah naseng, makkeda iya ko Makkah. Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nang pura siboe nakala kitu. Apa idi aruwa, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggennai 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolaiwi. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, Tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iye. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang satu bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai satu tahun penuh. Aja tasalah pahang, ah. Pa engka to tu tau cakkaruddu icaramai. Nakkada, "We, engka puasa," naseng ustaz e ko masigi e, gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya banna ro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iyatu, ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Nah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangeng. Na iyako puasa halangangnge, iyaro puasa qadae tolai, mesa cappu Sawale, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palaiyoloi puasa qadae, nasaba wajib puasa qadae. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawale sunna'mo. Aja kamma puasa Sawale mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongang. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesae makkedani berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanganna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi issa, massempajang sunna toba ko muniakangi toba, muniakati sempajang sunna hajja, Masuk mi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae. Yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasenni puasa Syawal. Walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega molai, apa maka tu ega botting ku uleng Syawal. Maega budi, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, dena taccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottingno, de tu gai soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makkah tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbottingno, de nasiaga soloreng tu 20 mi sebbu. Sabbara ko, iyanatu yaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasakko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iyako mega tamummu marajae muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada meko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e? Bettuangenna pura nago majjenne, mumelo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Syawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Aruwa to rakanna. Aruwa rakanna. Ta'duang rakang siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangngi. Ke 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddesa'na. Degaga haddesa uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utama. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddesa'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semmassambutangnge, suroni jame sempajangnge. Nangga kapala desa tuli tenre uttuna kollai massambuta, suro jama. Namo akkatellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette nyonronna, okko gi onrong wae kuae tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iya ko mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iya ko engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae akorang. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai, Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya berdoangi bi. Maka toe ga jamaah natillo bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engkaro iya, Pak, tellu ni galo kapang okko bolena seddongi cedde, dakku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, dena wedding siselle te dongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanra mopa, iyana pura tadongi, tapatamo ko botolo aquae, lebih macinnong itu naiya wae aquae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanra tu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanra tu, iya nengka kurang, tapperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 30 mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumu. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. Den melumu-lumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nanaiya millau doang, angke gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, Sage, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nenek milodot, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng upaggurongengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, itu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulangi akkatellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengah benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki. Dena marigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkedai Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoling. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladda ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladda. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, paddalle doccili mi. Pak makkedami lo dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanu, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasia-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborroe, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang ke hadere, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iye. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, pada liwe pi alena. Nappani tu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu niga ya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mateni ya. Iye, taroki passengareng. Naiya tu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iye, de gaga, Pak. Maga sijakna te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga sellei. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu dega pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passelena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi, di anu aja lalo hatta maladda manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanja e, biasa territa e takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu, iya ko tau sekke mate, de na mattette tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makko. Tuli anninna mi tu siselle menre. Iya ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makkotoaha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. De gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungesso, de gaga. Iya. Maga sijakna nallupaiki teko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasiasi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamota maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu to de magai. Balalo runtu tau sogi maddio to mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio to mate. Laco mi okko tu yanu iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tete gare ko ke tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru kongka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladda manu to kasiasi, aja mota maladda manu bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate, na de gaga pa kepala dinas lao make kalabbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tulisi gampalu ko tu iya motu lao make kalabbong. Iya. Itu maladda naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda de je nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena mototu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladda manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Kumero kampungna tauwe. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Wisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi teromui rita. Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia leta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianraka sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda to panrita, iyako mattarawe te 20 rakanna. Iyako aruwa rakanna tania tarawe, ape qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbannae, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat ko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopoi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nang pura siboe nakalaki tu. Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggennai 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolaiwi. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah paham, ah. Pa engka to tu tau, tau cakkaruddu icaramai. Nakkada, "Wengka puasa," naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tennia Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasala paham, makkeda iya bannaro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iyatu. Ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz. Jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60. Berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangeng. Na iyako puasa halangangnge ero puasa qada e tolai, mesa cappu Sawalle, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapa'e ulama, palaiyoloi puasa qada'e, nasaba wajib puasa qada'e. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawale sunna'mo. Aja kamma puasa Sawale mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawang no ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesa'e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongeng. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesa'e makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanganna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna toba'na, massempajang hajja'ni, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangngi toba, muniakatti sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega molai, apa maka tu ega botting ku uleng Syawal. Maega, Bu, di, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi. Macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de na taccipi. yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Makkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkada pabbottinno de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkada uleng cipi de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkada de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkada pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbottinno de nasiaga solora tu 20.000. Sabbara ko, iya natiaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamummu maraja muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada meko engka tau me maggere manu, aga naseng. Purani ga mujenneki manu'e. Bettuangenna purano ko majjenne, mumelo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Syawal, yasengnge sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang rakang siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lao sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro laloi jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddese'na. Degaga haddese uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utang. Ndak ada. Engka sumpana Nabitta ko haddese'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semmasambutangnge suroni jame sempajangnge. Nangga kapala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo akkatellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro purana ipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette ni onroanna, okko gi onroang wae akuae tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iya ko mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iya ko engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Akorang. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis ini. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangiwi. Makatoe ga jamaah natillo bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engkaro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, dakku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 manaro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengnga benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanra mopa, iyana pura tadoangi, tapatamo ko botolo aquae, lebbi macinnong itu naiya wae aquae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanra tu ya, ko de na berubah warnana, berarti kurangi Fatihana. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanra tu, iya nengka kurang, taperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi tellumpuleng mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumu. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. De melumu-lumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana iya millau doang, angke gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, Sage, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene milodot, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng upaggurongengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulangi akkatellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengnga benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkedai Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoling. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, oeh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docilini. Pak makkeda, "Millau doang ko imang, to melo mattaneng ladang." Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanui, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie, maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborroe, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gagunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang ke hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe pi alena. Nappani tu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu, niga ya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mateni ya. Iya, taroki passengareng. Naiya tu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. De gaga, Pak. Maga sijakna te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga sellei. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu dega pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu ja lalo ata maladde manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanjae, biasa terri te takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanjae, tau patu kanja. Na makko tu, iya ko tau sekke mate, de na mattete tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makko. Tuli anninna mi tu siselle menre. Iya aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. De gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de gaga. Iya. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasiasi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe, lei dio manemmo. Nappa jamota maladde mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladde yanu tau de magai. Balala uruntu tau sogi maddio tau mate, Pak. Malala. Iya motu maddio to mate. Laco mi okko tu iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tette gare ko engka tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladda manu to kasi-asi, aja mota maladda manu bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate, na degaga pa kepala dinas lao make kalebbong engkaga? Degaga. Degaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tulisi gampalu ko tu iya motu lao make kalebbong. Iya. Itu maladde'na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena mototu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkuatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Ko mero kampunna tauwe. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi teromui rita. Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia aleta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianraka sempajatta idi? Arua, tania taraweh iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale? Disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, arua rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako arua rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." "Eh Bilal, to istirahat, arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat i ko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro riaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang tarawih, bettuanganna massempajang istirahat. Iyopoi di yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nang pura siboe nakalaki tu. Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah paham, ha? Pa engka to tu tau-tau cakkaruddu icara mai. Nakkeda, "We, engka puasa naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta makkedai Puang Allah Ta'ala, tennia Nabitta makkeda aya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya bannaro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iya tu, ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangeng. Naiya ko puasa halangangnge ro puasa qada e tolai, mesa cappu Sawalle, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapa'e ulama, palaioloi puasa qada'e, nasaba wajib puasa qada'e. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawale sunna'mo. Aja kamma puasa Sawale mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedami haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasaki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongeng. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesae makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuangenna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iya tu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangngi toba, muniakatti sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasaki ko uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah, iyana mega molai, apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Maega budi, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingengngi te, nasengngi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi. Macca memang tau rioloe, Pak. Macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de nataccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Makkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottinno, de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkala pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, namesi menre makkatau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkeda nyulle cipi. Bettuangenna pabbotting no, de nasiaga solora tu 20.000. Sabbara ko, iya natiasa ngulle cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasa ki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamummu maraja muelli. Tapahang? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e. Bettuangenna pura nago majjenne, mumelo maggere. Iya, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengnge sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iya ko engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna iyatu sebelum mate. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalo jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddesa'na. Degaga haddesa uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utaka. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddesa'e paling accicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat? Iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semma sambutangnge, suroni jama sempajangnge. Nangka kepala desa tuli tenre uttuna kolai massambuta, suro jama. Namo katellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu pura ipake, engka tau panrita matteangngi ipake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette nyonronna, okko gi onrong wae akuae tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, degaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau degaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Akorang. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya berdoangiwi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz nadodongi. Engkaro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, daku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 manaro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat, nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iyana pura tadongi, tapatamo ko botolo akuae, lebih macinnong itu naiya wae akuae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, dena lumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrattu ya, ko dena berubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilaleng, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrattu. Iya nengka kurang tappa irisseng makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi tellumpuleng mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumut. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. Den melum-lumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana iya millau doang, engka gurutta silalona engka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, SAG, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene millau doang, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng me upaggurungengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulangi akkatellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengnga benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki. Dena marigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkedai Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellu mi pakkoling. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, oeh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docilini. Pak makkedami lo dokku Pu Imang, to melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, buko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanui, na riaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasia-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gagunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang ke hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iye. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe' pi alena. Nappani tu tau sekke de sisa ga sengerenna. Matei matu nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu niga ya nasalanu sekke patu biasa. Padahal mateni ya. Iye, taroki passengareng. Naiya tu ko to mate, Pak Bu, na degaga kene tissangi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na degaga tau tajampangi. Iye, degaga, Pak. Maga sijakna te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya namate na deni lemma ko degaga sellei. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu dega pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu jalalo ata maladda manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanjae biasa territae takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanjae, tau patu kanja. Na makkotu, iya ko tau sekke mate, de na mattete tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makkoa. Tuli anninna mi tu siselle menre. Jaji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, degaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Ayo. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. De gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de gaga. Iya. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasiasi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamota maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu tau de magai. Balalo runtu tau sogi maddio tau mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio tau mate. Laco mi okko tu yanu iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tete gare ko ke tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladda manu to kasiasi, aja mota maladda manu bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate, Na degaga, Pak, kepala dinas lao make kalebbong engkaga? Degaga. Degaga. Na iya maneng moto ko tu kasi tuli sigampalu ko tu iya moto lao make kalebbong. Iya. Itu maladde'na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkuatu, tapi de to gaga ko mai de ga. Kumero kampunna tauwe. Terutama idi ro makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu e. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi teromui rita. Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasengi, tapakanjaki, tapassadia aleta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Iya. Sianraka sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale? Disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat iko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro riaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang tarawe, bettuanganna massempajang istirahat. Yopo idi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu dah. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah. Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nampura siboe nakalaki tu." Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolaiwi. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah pahang, ha? Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "We, engka puasa naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tennia Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya bannaro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iya tu, ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Makkiro. Tapahanni, Bu, a? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangeng. Naiya ko puasa halangangnge ro puasa qadae tolai, mesa cappu Sawale, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palaiyoloi puasa qadae, nasaba wajib puasa qadae. Wajai jolo, nasaba iyaro puasa Sawale sunna'mo. Aja kamma puasa Sawale mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmolai. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongeng. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesae makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuangenna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangngi toba, muniakatti sempajang sunna hajja, masukni awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega molai, apa maka tu ega botting ku uleng Syawal. Maega botting, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau rioloe, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, dena taccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottingno, de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makkah tauwe, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbottingno, de nasiaga soloreng tu 20 mi sebbu. Sabbarako, iyanatu yaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasakko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Yasengnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iyako mega tamummu marajae muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada meko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e? Bettuangenna purano ko majjenne, mumelo maggere. Iye, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Ke 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddese'na. Degaga haddese uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utang. Ndak ada. Engka sumpana Nabitta ko haddese'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semmassambutangnge, suroni jame sempajangnge. Nangga kepala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo akkatellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna qul huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, Itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi. Pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette nyonroanna, okko gi onrong wae akuae tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi aga ibaca. Al-Fatihah ka-70, Qul Huwallahu ka-70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka-70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, degaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau degaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Akorangnge. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangiwi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engkaro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, dakku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 manaro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka-70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka-70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iyana pura tadongi, tapatamo ko botolo akuae, lebih macinnong itu naiya wae akuae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, dena lumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrattu ya, ko dena berubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrattu, iya nengka kurang, taperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 3 puleng mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumu. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. Den melumu-lumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana iya millau doang, engka gurutta silalona engka. Walengngi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram Ustaz Hasanuddin Aca, S.Ag., beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene millau doang, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng upaggurungengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengnga benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki. Dena marigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoli. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, oeh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docilini. Pak makkeda, millau doang ko Pu Imang, to melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamani, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasia-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborroe, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang ke hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iye. Itu tau sekke, nasa sekke paiyan, padahal liwe pi alena. Nappani itu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu, nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu, niga ya nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mate ni ya. Iye, taroki passengareng. Naiya tu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga. Kene tissengi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iye, de gaga, Pak. Maga sijakna te nallupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de'ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, de'pa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de' naweddingi lemma ko de' naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, de'na langsung dikremasi nasaba de'pa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu aja lalo ata maladda manu, Pak, de' tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga duangngesso mi tetterri, ganna tellungngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessae, to makanja-kanjae, biasa terri te takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanjae, tau patu kanja. Na makko tu, iya ko tau sekke mate, de' namattette tuli sikabbibi. Bettuangenna labani. Ni, makko. Tuli si anninna mi tu siselle menre. Iya ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de' gaga iya tu. Terri tongammo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makko to aha, de', pokokna urampe memenni, de' gaga, Pak. De' gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de' gaga. Iya. Maga sija'na nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarola daidi tau kasi-asi, tau sogi. Na de' topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, de'pa gaga. Iya, de' gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamota maladda mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu to de'. Magai. Balalo runtu tau sogi maddio to mate, Pak. Balalo. Iya motu maddio to mate. Laco mi okko tu ya, iya mitu. Ega. Iya. Ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tette gare ko engka tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de'. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladda mani to kasi-asi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate, na de' gaga pa kepala dinas lao make kalabbong engka ga? De' gaga. De' gaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tuli sigampalu ko tu iya motu lao make kalabbong. Iya. Itu maladde'na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda de' je nengka nabantuka, makkokosana de' nabantuki. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladda manu makkeda de' namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de' to gaga ko manyede ga. Ko mero kampungna teh. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra, de namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tatrewani gare tanaiwi matu e. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi teromui rita. Iya mitu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia leta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianrakatta sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwai rakanna tania tarawih, ape qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat iko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopo idi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30. siaga, 36. Apa iya koe Madinah makkeda, pekko je carana tekko Makkah naseng, makkeda iya ko Makkah. Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapae sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nang pura sibawa nakalaki tu. Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Ah, iyanatu napaggennai 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to, iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta, namo duami ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iye. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah pahang, ah. Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "We, engka puasa naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Ah. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya banna ro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusana iyatu, ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Ah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangeng. Na iyako puasa halangangnge ero puasa qada e tolai, mesa cappu Sawale, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapa'e ulama, palaiyoloi puasa qada'e, nasaba wajib puasa qada'e. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawale sunna'mo. Aja kamma puasa Sawale mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Ah. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, Appuasa qada bawang no ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesa e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namaega memmola iye. Asa iya natia meola ciceng meni jama na dua lolongang. Itu engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesa e makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanganna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangngi toba, muniakatti sempajang sunna hajja, masukmi awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega molai, apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Maega budi, apa iyana liwangi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau riolo e, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, dena taccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottingno, de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding bottingeng, Nabitta bottingeng okkoro. Itu sunnah Nabi itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makkah tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbottingno de nasiaga soloreng tu 20 mi sebbu. Sabbarakko, iya natiaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada muko makkedai bembe genna taung. Biasaki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasakko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Yasengnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iyako mega tamummu marajae muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada meko engka tau me maggere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e? Bettuangenna pura nago majjenne, mumelo maggere. Iya, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Syawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangnge. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan salat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa naseng Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddese'na. Degaga haddese uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utama. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddese'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni semmassambutangnge suroni jame sempajangnge. Nangga kapala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suro jama. Namo akka tellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna qul huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir 15 kali. Kemudian engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nako cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko nu purai pake, engka tau panrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette ni onroanna, okko gi onroang wae aqua e tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka-70, Qul Huwallahu ka-70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae akorang. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya bedoangi bi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engkaro iya, Pak, telluni galo kapang okko bolena seddongi cedde, dakku dena cedde tu maka lampe. Nakka 70 manaro, dena wedding siselle teddongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanra mopa, iyana pura tadongi, tapatamo ko botolo aquae, lebih macinnong itu naiya wae aquae, lebih bening itu. Aja tanasu, tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanra tu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanra tu, iya nengka kurang, tapperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 30 mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumut. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongi. Den melum-lumureng, tuli makkomiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nanaiya millau doang, engka gurutta silalonang ka. Walengngi tugas. Nah, mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, Sage, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi aja nene milodo tapi upagguruki cidi paddongeng. Engka paddongeng me upaggurungengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengah benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, dena marigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkedai Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoling. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Essa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docili ni. Pak makkeda, "Millau dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang." Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pamanu, nariaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasia-sie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang ke hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi.